tap fyrir Dönum hér, grátlegt tap, leiddum með 6 mörkum í fyrri hálfleik en gátum ekki haldið það út og þeir unnu samfærið til sigur á lokametrunum. Við töluðum við þjálfara, Kristoffer Sigurðsson og mannleiksins Elliða Viðarsson. Já, við áttum mjög góðan fyrri hálfleik, þar sem markvarsla og vörn var frábær og kemur svo í bakið þar. Það sem var svona svekkjandi eftir fyrri hálfleikin vera bara með 3 mörk yfir. En vegna þess að við klikkum svo mikið á dauðafærum að það voru þeir inn í leiknum. Þeir hefði vilja vera 6-7 mörkum yfir í hálfleik. Seinni hálfleik var varslan ekki eins góð og fengu því miður bara eina vörslu í allan seinni hálfleik og það var erfitt að spila varnarleikinn og hvort kemur undan. Við fengum þó ekki heldur hraðarblöpinn og því töpuðum þessu en kannski munina var meir en En leikurinn sagði til því að við verðum að taka sénsa í lokin og það tókst ekki. Þannig að annars var ég mjög ánægð með strákana. Þeir skildu allt eftir á parkettinu, gáðu allt í leikinn. Þannig að við hættum ekki bara fyrir hennar síðasti leikur búinn. Og við spilum 7. sæti sem sagt og óskamóterjar þar? Nei, engin óskamóterjar. Aðalatir að við spilum góðan handbolta og strákanir læra að spila vel á stórmóti alveg fram að síðasti leikur búinn. Já, ætli því maður leiksins, það lítur að gleða þig þrátt fyrir þetta grátlega tap. Já, það gleða maður aðeins. Stóðst þið fínt í leiknum, hvernig náðu þið að tapa þessu svona niður? Ertu með einhverjar útskýringar á þessu? Við bara duttum með þessu niður á hælinni í seinni hálfleik. Vörnin var ekki eins góð og fengum nánast enga markvörslu, bara einn bolta varinn. Þá fengum við engir hraðari hlaup og náðum ekki að keyra yfir það. Það er leið náðast það. Hérna, hvað þá framvinda núna hjá okkur? Það Spátt Serbía í gangi eða fara að byrja núna sem við keppum við annað liði. Það ætlaði að fylgjast með þeim? Já, við fyrir bara fókusum á hann leik og ætlum að ná 7. sætinu. Jæja Kristó, tap leikur en þú varst einn af fáum sem að varst stöðugur í allan leikinn. Segðu mér aðeins frá snúningunum og svona, hvaðan kemur þetta? Þetta kemur bara úr kórnum, annars er þetta bara eitthvað sem ég hef lært af þjálfurum og leikmönnum og bara að þorfa. Hvernig hefur stemmingin verið í hópnum hingað til? Hún hefur verið mjög fín sko, það alveg fínn mórall og allt svoleiðis og spila á kvöldið en seinna áleik þá bara, veit ekki, það var engin ekki jafn mikið stemming og hefur verið og í fyrralóknum það var mjög mikið stemming og hvað en svo datt þetta bara niður í seinni.